ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-attender kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o na sa laog kan Santa Misa. Mantinerong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin horog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos magahay na hapot po sa indo mga tugang. Luhod po ang gabo sa pagpamibi kan orasyo eperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaong mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dahi kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang, dahi mi nasabotan asin naotob an sa imong kabotan na at tamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Ngunyan, namamatean mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pa mga natural na kalamidad, dahil kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao, ang tabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng pag-aataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kaguranan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, ikalimang Domingo, kan ordinaryong panahon, banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Nasin sa imong Espiritu. Iyo po ini ang satuyang misa kaiba ang mga aki. Sa misang iningo niya na Domingo, inaapod kita kan kagurangnan na maging mga misyonero. Asin an misyon, pinapahayag niya sa duwang imahen. An imahen kan asin, dangan liwanag. To be salt and light. Ako untaan sa tuyang mga kasalan sa pagpuon kan selebrasyon. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Dani na Bebe, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, bantayan mo ang sa imong pamilya sa danay na kaimbudan. Tanganing, ang nagsasarig sa paglaom sana sa grasyang langit nun, sa imong pag-ampon, danay na pakusugon. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, nagtutukdo ang Diyos sa satuya sa paagi ni Propeta Isaías ng mga bagay na matanos na dapat gibuhon ta sa satuyang kapwa. Ang lambang pag-utob kan mga ini garantiya na pag nag-apod kita sa kagurangnan sisimbagon kita. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías, ang kagurangnan nagsabi, hirasan nindo nin pagkakan ang mga nagugutom, asin pasakaton nindo sa saindong mga harong, ang mga dukhang mayo nin harong. Tawan nindo nin gubing ang mga mayo, asin day kamo magsayuma sa pagtabang sa saindong mga kadugo. Dangan maliwanag sa saindo, siring sa liwanag kan aldaw. Pagkaaga ang sakong pagkawili, asin madaling mararahay ang sa imong mga lugad. Danay ko kamong iibahan, tanganing iligtas kamo. Ang sakong presensya, ang mag-iingat sa indo sa gabos na pag-alaman. Kundi mamibi kamo, sisimbagon ko kamo. Kung mag-apod kamo sako, masimbag ako. Kung unto ko nindo ang pang-api, ang pagmeno sa kapwa, asin ang pagtaram nin maraot sa tataramon. Kung tauan nindo nin pagkakan ang mga nagugutom, sa katauan kan sa indang kaipuhan ang mga mayong sukat. Dangan ang nakapalibot sa indong karikloman, magiging siring sa liwanag nin kaudtohan. Tataramon kan kagurangnan. Sa kadikloman ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikloman ang liwanag dagmagraw sa mga matanos. Ang ilaw minaliwanag sa kadikloman para sa mga marahay na tao. Para sa mga mahiherakon, mabuot asin matanos. Paladan ang mga tao na matinaw asin mapinasubli, na dai nagdadaya sa saiyang negosyo. Sa kadikloman ang liwanag dagmagraw sa mga matanos. Ang matanos na tao dai masasala. Gigirumdumon siya sagkod pa man.
Dai siya natatakot sa maraot na bareta. Makusugan sa iyang pagtubod asin nagsasarig siya sa kagurangnan. Sa kadikluman, nagbangaw sa mga matanos. Dai siya nahahandal o natatakot. Aram niyang madadaogan sa iyang mga kaiwal. Maugayon siya sa mga nangangaipo. Dai nanggad na susudyaan sa iyang pagkamabuot. Siya magiging mapangyari asing gagalangan. Sa kadikluman, ang liwanag dagbanggaw sa mga matanos. Sa ikaduwang babasahon, nagpapahayag si San Pablo sa mga taga-Korinto na ang sa iyang testimonya sa satong kagurangnan, bako hali sa iya o sa ano paman, kundi sa espiritu, tanganing ang sa indang pagtubod maghali, bako sa kaisipan kan tawo, kundi sa kadunungan kan Diyos. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, kan nagdiyan ako sa Indo sa paghulit, kan hilom na katotoohan nin Diyos, dahil ako naggamit nin halangkaw ng mga tataramon o filosofiya. Pinagmaray kong lingawan ang gabos, puwera kay Heso Kristo. Asin, urog na ang pagkagadan niya sa krus. Kaya kanyaon ako dyan sa Indo, maluya ako sa pinagtatakigan sa takot. Sa pagtaramsa ka sa paghulit kan marahay na bareta. Dai ako naggamit nin mga mahamis na tataramon nin filosofiya. Kundi, pinapamitbid ko sa Indo ang espiritu asin ang kapangyarihan nin Diyos. Ginibok ko ini tanganing ang sa Indong pagtubod dai mapasikad sa kadikloman kundi sa kadunongan nin tawo, kundi sa kapangyarihan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang disipulos, "Kamo an asin kan kinakban. Kung mawaran nin asgad an asin, paano pang makapaasgad iyan? Dain na iyan nin pakinabang. Kaya inaapon na sana dangan binabatayan nin mga tawo. Kamo an ilaw kan kinakban. Dainanggad matatago ang sarong syudad na nasa ibabaw nin bulod. Mayong minasulo nin ilaw, dangan tinatahuban iyan. Kundi, an ilaw ibinubugtak sa talagang bugtakan, nganing maliwanagan ang gabos na nasa harong. Dapat arog kamo kaiyan. Paliwanagon nindo ang sa indong ilaw sa gabos na tawo, tanganing mahiling ninda nin marhay, an mga marhay nindong gibo. Huli kaiyan, o umawon ninda ang sa indong ama na nasa langit. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Salamat po giraray sa mga magurang na nagdarakan sa indang mga aki, ngunya na hapon, tanganing makapagsimba. Ngunya na hapon, nagrarani kita ki Jesus bilang satuyang maestro. Jesus is our teacher.
Asin poon kan nakaaging Domingo, our teacher, Jesus, is teaching through a sermon. Inaapod ta po ang sermon na ini na Sermon on the Mount. Asin, madadangog ta ini poon kan nakaaging Domingo, sagkud sa mga maabot pang Domingo until the 9th Sunday in ordinary time. Yaon na po kita sa 5th Sunday. So, ining mga masunod, 6th, 7th, 8th, 9th, gabus po ini hali sa Sermon on the Mount. Sisay pong nakakatanda kan leksyon kan nakaaging Domingo. It was about, letter B, Beatitudes. Kan nakaaging simana, pinag-ulayan ta, si Jesus nagsasabi, "Blessed are the poor, blessed are the meek and humble, blessed are the merciful." Ini po ang identity kan sarong tawong nagsusunod ki Jesus. Dapat mabuot, mapakumbaba, asin mahihirakon. Ngunya na Domingo, we proceed with lesson 2. Digdi sa ikaduwang leksyon ni Jesus, ang kagurangnan sinasabi sa tuya, ngunyan, kung arog kakaiyan, if you are a man or woman of the Beatitudes, this is your identity. Ano ang sa imong misyon? Ang simbag, pinaagi niya po sa 2 images. Can you remember the 2 images from the gospel? Ang liwanag, asin, to be salt and light. Why salt and light? You know, salt and light in ancient Israel was part of survival technology. Asin, dahil ginagamit po iyan sa pag-preserve nin kakanon. Ang karne, pinapatos ninda sa asin, tanganing da itulos malapa. Ang asin, ginagamit man tanganing may namit ang linuluto. Kaya, pag sinabi ni Jesus, "You are the salt of the earth," anong buot sabihon kaiyan? God is asking us to preserve the goodness in the world. Paano tayo gigibuhon? Yaon ang simbag sa first reading. Sabi ni Prophet Isaiah, we can preserve the goodness in the world by sharing to others. Maghiras nin kakanon sa mga nagugutom, padaguson ang mga daing harong na dadagusan, tawan nin bado ang mga daing babaduon, daipagpabayaan ang pamilya. Sa arog po kaining paagi, we are able to preserve goodness in the world. So this is the first image. Magin asin, kita daa po, we are salt of the earth. Pero igwa pang ikaduwang image, sabi pa ni Jesus, you are the light of the world. Natailaw. An ilaw, nahihiling, visible. An ilaw, day pwedeng taguon. An buot sabihon kan kagurangnan, an karahayan po kan sarong nagsusunod ki Jesus, dai dapat pigtatago. Hindi po pwede na paggagawa tayo ng kabutihan ay nakatago. We have to do good and show it in public para yung ibang tao ay ma-inspire, gumawa ng mabuti. At ang kabutihan na ginagawa natin ay hindi para i-praise tayo ng ibang tao, kundi para i-praise ang Diyos. Kaya nga when we share our talents, our gifts, at sinabi ng mga tao, ang galing mo naman, ang husay mo naman, we say, salamat sa Diyos. God is the source of my gifts and my talents. Kaya, itinatauta sa kapwaan sa tuyang mga talento because we are light of the world. Mga tugang iyo po ini ang mensahe sa satuya, ngunya na Domingo, to make God visible in the world. Can we say this together? I am the salt of the earth. Together? Can we say, I am the light of the world? Mga tugang kita po, asin saka liwanag. Asin so that we can preserve the goodness in the world. Liwanag, tanganing tawantanin liwanag ang mga tawong nasa diklom. This is our mission, to be instruments of God
in the world. Tindog po kita. Simbagon ta po ining tataramon kan Dios, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Dios, asin namon dagi kat sa Ama bago kat gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin na ni tao, ipinako pa sa krus para sa to kapanahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkot sa kagadan, asin lubong. Asin kanikot tulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo ka naman. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gada. Ang sa iyang kahadian din katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtawanin buhay. Nagikan sa Amagos, siya kaibakan ama, asin ka na. Sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagin ng mga probetas. Asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag akong pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin naghahalat ako kapag kabuhay liwat ng mga gadan, asin kadbuhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripunon taan sa tuyang mga pangangaipo, darahon ta sa satuyang Ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan magbanaag na ilaw sa mga naghihinguwa na magsunod sa mga linakanan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabotan asin utubo niya to ang satong katungdan na magtabang sa mga dukha asin sa mga daing erokan bilang mga ilaw sa asin kan kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang liwanag ni Kristo magbangraw sa satong pakikipagkapwa asin mga burabod ni ranga sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang asin ang mga nagmumundo asin ang mga pusong nakulgan magkamidbid kan ilaw ni Kristo sa saida pagsakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan mag-ako sa kagurangnan kan liwanag ug kaugmahan asin katuninongan na daing kasagoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, tabangi kami na magin asin, dangan liwanag sa kinaban. Magin instrumento kan sa imong pagkamuot sa samuyang kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan tatagamon. Liturhiya kan Eucharistia. Lord God of all creation, with you we must receive the bread we offer you to the earth and receive
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang nato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Dios, namimibi kami, na ikang tunay na naghimo kan mga linalang na ini sa pagtabang sa samuyang kaluyahan, magtugot naan mga ini, magiman para sa mo, sakramento nin buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, iniitaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Kinibo mo ang gabus na sangkap sa kinakban, asin hinusay mo ang paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, ginibo mo sa ladawan mo. Asin ipinasakop mo sa iya ang gabus na mga ngalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa mga namamahala, magin kagurangnan kan gabus mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabus na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa imong pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Leon, han sa mong Obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, gabos na santos na kaidtupa, na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sabayantaan sa tuyang mga aki, awiton taan pamibi na itinukdo kan sa tuyang maestro. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang liwanag kan mga nasyon. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan ba ko ako maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa akong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po ang gabos para sa pagpamibi sa hubileya kan Diocese kan Legazpi. Mamamoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taon nin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod, tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kami mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kay tungon niyan asin sagkod pa man, patulubua kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusugi sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos sa pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Kristo, kagurangnan niya mo. Amen. Nostra Señora de Salvacion, Pamibi mo kami. San Gregorio Magno, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. Matindog po kita. Mamibi kita. O Diyos, namimibi kami, tawan sa mo na mga binuot mong magin kahiras sa sarong tinapay asin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro ki Kristo, naguugma kaming magdara kan bunga para sa kaligtasan kan kinakban. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Tukaw po. po ang gabos para sa nagkapirang paisip. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantainer kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo. Nag-abot po sa 38,811 pesos asin 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 5,771 pesos asin 30 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 7,305 pesos asin 75 centavos para po ini sa Pro Seminaryo. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po nin misa, iyo po ang mga minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Mabuti man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Anonymous 1,700, Anonymous 600, apat na Anonymous 500, Sir Nechiz Family 700, Tularba Family 600. Diyos mabalos po. Matindog po kita. Pasalamatan ta po ang mga aki na naglingkod sa misang ini, pati ang mga nagigiya sa inda. Kasabay na po ang satuyang Youth Commission, asin ang CFC Youth for Christ. Palakpakan ta po sinda. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamidi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, darahon si Kristo sa kapwa. Salamat sa Sa Diyos. Diyos.